Miss Felicidad Basilio and family, San Nicolas, Ilocos Norte, and Bologna, Italy. Diyos unay tiagnina. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, eksakto alauna. Saan na paudi kadang damdaman? Maayos kay nga ron adumiyag iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kada iti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartarampay kada iti reklamo dagiti umili, babaen kada iti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumupay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayadan ito'y laeng RPN DZRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Nagasat nga malem tayamin nga sa nga pada, aldaw ti Lunes, 24 ti mabilang iti bulan ti Mayo tawen 2021. Sumangbay kada kay ti programa tayo Tapno Mamuan dagiti umili, iti sumagmamunulaing nga minutos gagayem ken kakabsat. But anyway, makadkadwa tayo nga agserbi ti biyang ti technical department, the engineer Mike Ramos ken engineer Marca Tulyao, supervision ken direksyon ni station manager Rodrigo Sadjan, kasama tan mangkitkita pa lang ti seguridad ti estasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo, ken syempre to inumutoy biyang ni Ronald Domingo. Da kami aro diti sang kamay sang umay dumanon sumangbay kadagiti nadayaw nga pagtengan nyo. At aro dagiti papaulo dagiti kang runan ngayon tay mapag sasaritaan. Radyo Ronda Headlines. Modified Enhanced Community Quarantine patpatong paliti agdama iti Ilitia Bacara, Ilocos Norte. Tapno mamuan dagiti umili. Kabayatan na Meralco Balls ken TNT tropang giga man narimaan ti panagsanayda ditoy probinsya. Tapno mamuan dagiti umili. Kabayatan na Metro Ilocos Norte Council card manamnama amang rugin ama ibonong iti daytoy alawas. Tapno mamuan dagiti umili. Ken kasama ten ti COVID update tayo kagayem ken kakabsat. Padaanan nyo ti COVID update tayo iti daytoy nga gundaway kagayem ken kakabsat miida. Tapno mamuan dagiti umili. Dagitoy ken sabsabalin tupay papaulo digiti damdamag tayo iti intay padanon gagayem ken kabsat kabayatan ti panagatultuloy ti programa tayo Tapno Maamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Beno kagayem ken kakabsat iti daytoy nga gundaway intay nga ruden padanon dagiti pakabuklan dagiti napili tayo nga damdamag itatang malem dito pa lang programa tayo Tapno Maamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili.
Dahil man munang intay mapaga salitan iti datagundaway gagayem kirkabsat ket pakasiknan pa lang kadatoy nang rugita tangal daw. Daytoy makunkunang modified enhanced community quarantine iti iliti Bacara. Ilocos Norte gagayem ken kakabsat aga sipod pelaeng kadatoy umadado nga kaso ti COVID-19. When gagayem ken kabsat iti daytoy ngaldaw ket isu iti panangrugi iti makunkunang modified enhanced community quarantine iti ilti Bacara kalpasan nga daytoy executive order ni Governor Macho Marcos Manutok. Kadaytoy ket sinuportaran met ni Mayor Pritzi de la Cruz Gapasin iti nadakamat nga lugar. Daytoy nga addang gagayem ken kabsat ket tapni kasta ket maliklikan iti mabalin nga panagado panagwaras iti COVID-19 positive iti iliti Bacara Ilocos Norte. Ken mangnamnama dagiti opisyal iti iliti Bacara ken kasameten ken ni Mayor ken ni Governor Macho Marcos Manotok nga daytoy may patungpal nga modified enhanced community quarantine ket malapudan daytoy panagnato ti kaso ti COVID-19 iti iliti Bacara Ilocos Norte. Gagayem ken kabsat numalagip yu datay bigat na kay naman tayo ti abiyang ti PNP Bacara babaen ti Deputy Chief of Police ani Police Lieutenant BJ Caliboso gagayem ken kabsat no sa dino ditoy nga pinasengkedan na nga dagiti border control ti Lawag Bacara ken kasameten Binta border control ti Lawag Bintar ken pasukin adda dagitay nakadeploy nga kameng ti PNP ken kasameten kadagitay barbarangay gagayem kirabsat naka-lockdown adamet digitay apo nga barangay officials nga iso daytoy agbantay tata kadagiti checkpoint kadagiti nagbabaitan dagiti barbarangay gagayem ken kakabsat imet lang mapalubusan nga rumwar kadagiti barbarangay ket digitay apor digitay authorized person outside residence gagayem ken kabsat. As usual nakalukat met ti business sector iti iliti Bacara Ilocos Norte kas kumakadagitay pagpapanganan haan nga may palubos nga manganda iti uneg kadayta nga pasdek no diket detay dine in na makunkuna no diket take out gagayem ken kabsat. Kaya nakasamatan datoy operasyon digitay luglugan kang runana ti tricycle gagayem ken kabsat addamet lat digitay agpasada ngem masapol nga sodoten digitay health standard protocol laban ti COVID-19. Ore pa digitay agpaspasada nga jeepneys iti iliti Bacara addadamet lat gagayem ken kabsat ngem masapol nga obserbaren ti protocol ano ti health standard protocol laban ti COVID-19 gagayem ken kabsat. No kaano nga agpatingga kasal salud sudyo haan pay nga maibaga gagayem ken kabsat takitaen tingitingin ni gobernador ken kasameten digiti opisyal ti Bacara no tuloy-tuloy ti panagnato ti kaso ti COVID-19 iti nadakamat nga lugar. Gagayem ken kabsat alaket ikarkararag tayo tasapay ta saan nga umaton ti kaso ti COVID-19 iti ili ti Bacara. Tano malagipyo dayti kaudyan nga report iti biyang ti task force salunat ket ti Bacara ti may sakadagiti kadwan manen nga naggapuan ti kaso ti COVID-19. Tapno mamuan, dagiti umili. Kabayatan na iti sa balipay nga damag palaing iti lugar tayo mga karonda. Tapno mamuan, dagiti umili. Mapnek ti Miracle Balls ken ti TNT Tropang Giga iti panagsanayda ditoy probinsya. Daytoy iti pinasanggidan ni Mr. Cipriano Perry Martinez ti Provincial Economic Group wenno PEG. Inpalgak na impadanon dagiti masiknan ken ni Governor Macho Marcos Manotok ti panagyaman da ken kuana iti panangawis na kadakwada nga umay agensayo ditoy probinsya. Imbatad na bigbigyan dagiti nadakamak na team amay lubog ti Ilocos Norte apakasyangkatan ti PBA Bubble dagiti gapo tamalaksid maibilang ang talged ti salunat digitoy ket nakapinpintas ti lugar at temporaryo pagnedan iti kadda ditoy probinsya nang runa kaday ti balayanda wenno nakaihawsanda nga iti Fort Ilocanja. Impanakel ni Martinez asinigurado ni Governor Manotok nga awan ti anyaman a problema ang maikwentro
mainkwentro dagiti team bayat ti panagen sayuda iti Centennial Arena. May nagdiretoy kunanang iti uneg ti dandanin makalawas panagen sayo ti Bolts dito probinsya ket inpakamudan ken kuana akang runaan ken ni Meralco Bolts sa team manager Paulo Trillo nga ialudod dati panagsanay da dito probinsya aging ganay ti agtapos ti agdama abulan. Imbunan nagnanapintas detoy ang oportunidad tapno makasubot dagiti hotel ditoy probinsya. Kabayatan na impatalged ni Mr. Martinez nga awan met ti anyama na problema iti panagsinublat dagiti dua team nga agsanay ti Ilocos Norte Centennial Arena kalpasan ang agsarita na imbag dagiti maseknan a team. Inlawlaw na dagiti may sang oras abaet ti panagsinublat da para iti nakadalos ti basketball court ken ti locker room. Inay na ti normal akaado ti may sa team ket 25 karamanen dagitoy ti players, coaches, pakairamanen kadagiti utilities. Tapno mamuan, dagiti Wan, umili. nadali kita ito ang team ti basketballista. Dito probinsya ti Ilocos Norte, madamati pa nagsanay da. Gagayam ken kabsat ket dakela pa kay dayawan ti probinsya ti Ilocos Norte ken kasameten dakkel nga mangitag-ay, mangibagot tata iti beneg ti ekonomiya iti probinsya tayo iti kadda digitoy nang runa kadigitay hotels nga nakai-housean da wenno digitay pagumyanan da iti intong galrabi ko natay man gagayem kinabsat iti kalikagom da ket ialod da agpatingga iti agtapos iti daytoy abulan. Tapno mamuan, dagiti umili. Kabayatan na mangnamnama amang mangrugi ni Governor Macho Marcos Manotok nga agibonong timing card iti daytoy alawas. Segon ken ni Mr. Cipriano Peri Martinez, konsultante Provincial Economic Group, plano ti gobernador amay danon kada iti nadumado mga ili ken syudad tinasao nga ming card. Inabunanag na dagiti mabunungan ket dagiti tricycle ken jeepney drivers sa pakairamanan dagiti operator mismo adigitoy ti mangiman maneho ti luganda imbat na nagagidan ti panakibunong dagiti nasao nga card ket addapay ti maibunong nga 5 gasot a pesos ti balor na a voucher coupon para iti gas nga usaren dagiti tricycle ken sa nga 5 pesos ti balor na a voucher coupon para kadagiti jeepney. Inlawlog na adwa daras amay pa iti nasao nga benepisyo kadagiti drivers umuna may pa iti gudwana ken ti kagudwana ket may pa intunog bulan ti Disyembre. Inpalgak na dagiti laeng nagparehistro ti Metro Ilocos Norte Council ti mabalin ang mabenepisyaran iti pantawid pasada program ti probinsya. Nupay kasta ko na ni Martinez nga iti agdama ket addapay laeng dagiti interesado amang gundaway iti inda panagparehistro. Manay ditoy inlalawag na ang mabalin pay laeng gundawayan digitoy tinasa programa ket maud-udi digitoy gapot mayen una met laeng nga umawat digiti imuna ang nagparehistro. Inay na basari ti plano iti syudad Tilawag ti umuna ang paghibunungan ti gobernador ngem gapot adda pay laeng ti General Community Quarantine wenno GCQ ket mayen una pay laeng dagiti dumalugar ditoy probinsya. Tapno mamuan, dagiti umili. Well, kagayam ken kabsat, intayon iti COVID update tayo. Umababuten iti 20. Bueno, 2,000. 5 gasot, 20 ket 5, 2,525. Ti kadagupanen digiti kaso ti COVID-19 dito probinsya tayo Ilocos Norte. Idinto nga umababot met iti 4 gasot sa 10 ket 3 ti aktibo a kaso ti COVID-19. 20 ket 4 ti baro nga kaso. Idinto ta umababot met ti 2,000. 80 ket 3 digiti nakarekobren ken adantay met iti 40 ket maysa abaro nga nakarekobre ken umababot meten iti 20 ket siyam dagiti pimusay gagayem ken kabsat iti nasa opay laeng nga virus. Kabayatan na gagayam ken kabsat dagiti lugar apakasarakan dagiti aktibo a kaso ti COVID-19 iti Adams nagtalineed nga dapay iti 8 iti Bacarao mababot ti 9 gasot 10 ket 5 115 Bangi 8 Dumalneg 2 Lawag City 179 Pagudpud 2 Pasukin 4 Pidig 3 Sarat 7 ken kasamatan Bintar 5 umababot iti 3 gasot 30 ket 3 dagiti positibo nga kaso ti COVID-19 iti First District 333. Kabayatan na iti Badok inem ti aktibo a kaso ti COVID-19 Banna Maysa Batak 16 ken kasama 10 Curimaw 14 Dingras 10 Marcos 3 Paway 2 Pinili 4 San Nicolas 19 Solsona 5 gagayem ken kakabsat. So
Dagiti lugar nga kaadwan ti positibo ti COVID-19, iyon una iti Lawag City, may kadwa iti Bacara, may katlo iti San Nicolas, Ilocos Norte, may kapat ti syudad ti Batak. Dagitoy agaabay nga lugar. LGU ti kaadwan ti aktibo nga kaso ti COVID-19. Ulitin tayo, umuno na ti Lawag, may kadwa ti Bacara, may katlo ti San Nicolas, ken may kapat ti Batak. Mayat man ti panagdidinada engineer, Bacara, Lawag, San Nicolas, ken Batak. Dagiti tata, dagiti kaadwan ti kaso ti COVID-19. Idinto ta dagiti lugar nga awanan ti kaso ti COVID-19 gagayem ken kabsat ket umuna dito iti ili ti Burgos. Okay, awan ti kaso ti awan ti aktibo nga kaso ti COVID-19 ti Burgos. Napagsublida nga COVID-free ti Burgos. Kasamatan ti Karasi nagtalined nga COVID-free. May sapay ti nagpositibo ti COVID-19 ti Karasi sipod nang rugi ti pandemya ngem nalaingan daytoyen ti Burgos upat ti nagpositibo ngem ti agdama ket awan nanda ti kaso. Kaya kasamatan iti Nueva Era, Ilocos Norte. Awan ti aktibo nga kaso ti COVID-19 ti Nueva Era, iti laksid nga mababot met ti 17 dagitay nagpositibo ti COVID-19 iti Nueva Era, Ilocos Norte, ngem nalaingan da aminen dagitoy gayem ken kabsat. Dagiti lugar nga pakasarakan kadagiti Pimusay, Bacara, Upat, Bangi, Maysa, Lawag City, Siam, Pasukin, Maysa, Sarat, Dua, Ken Bintar, Maysa. So 18 ti mortality iti first district. Idinto tati second district ti Badok, Dua ti Pimusayen. Ken kasameten Batak City, Tallo, Dingras, Maysa, Marcos, Mesa, San Nicolas, Tallo, ken kasameten Solsona, Maysa. So sa ket Maysa met ti Pimusayen iti distrikto gagayem ken kabsat. When gaya madala ti manon nga report pay kadatay nasapang nga bigat adda kano deti nagpakamatay manon. Dita ili ti Badok, Ilocos Norte gagayem ken kabsat. Rumrumwar nga taga barangay Pagsanahan Sur, Badok, Ilocos Norte na malagip ket adda di pamaltog nga napasamak di tamet lang nga barangay idi Sabado itatay di Rabii adda manen ti napasamak nga panagpakamatay gagayem ken kakabsat. Tapno mamuan, dagiti umili. Beno gagayem ken kabsat dito nga roden ngayon tayo na ingodo ti programa tayo tapno mamuan dagiti umili. Kaya Diyos unay ti agina iti ananos yung dumdumigay. Kablaon tayo man ni Manang Emily Butay de Los Santos dito'y Bungon. Naimbag nga panagbuybuyan manang ko. Kasamatan, kani Kumadre Ami Magaro Espartero. Kumusta kayo met dita Municipal Health Office iti ili ti Dumalneg, Ilocos Norte. Nagasat nga malemyo dita. Kumusta dita? Agdudtudo? Ite nagaputay ta dingras ket agtudtudo gagayem ken kabsat nagtudtudo dita dingras napyakay pay dita tagtudtudo dita ngem gumawgawawa kami ti tudo ditoy Batak ngem adatay paset ti Batak nga agtudo ada digitay nagtudo awan na dati paset nga pagtudwan na damit digitay saan idi rabi inakapigbig sa kanumanen ti tudo dita Curimaw, Ilocos Norte. Mayat kumas no, sa pasap engineer dati pa nagtudo na tapno di ka sakit mabisibisan iti daga ket nakataptapo ken tapno lumang tumet dagiti mulmula ket kakaasi digitay mulmula tayo iti kataltalunan. Kagayem ken kabsat oray pay digitay bubo nawanen ti danumna at tiyanandan oray pay digitay kusukos. Digitay pag paulit ti danom digitay inkusukos da den electric pump iti mangkunnot ay ket narigat pay gagayem ken kabsat kakaisuna nga dati rumwar kadigitay kusukos ay ket nalibeg pay nariper pay gagayem ken kakabsat. Hello Mami Emma Hilario, kumusta kay dita Estancia Pidig? When gayam deta imbitasyon mo Mami Emma, deta pananganak mo kasar kini Cousin Erwin inbati da kanyak di Kalman. I-send kontrata ka deta messenger mo, deta invitation mo. Deta panagkasar da Cousin Erwin into no Biyernes. Mami Emma Hilario, kumusta kay dita Pidig? Kumusta ta Pidig Mami? Agtutodo dita. Alawal la. Kaya't nga rod kagayam karabsat dito tayon nga ingodot ti programa tayo tap no mamuan dagiti umili. Dito laeng numero 1 nga radyo ti Northern Luzon, ti RPN Diesel Radio Ronda Batak. Kadwa karod nga nagserbi ti biyang ti mas control ni Engineer
Mark Tuliao, Supervision ken Direksyon ni Station Manager Rodrigo Sadjan. Nanggit kita ti Seguridad de Estasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo, kento mo ti biyang Ronald Domingo, mangyot ba ti imbaga damag, na imbag nga malim tayo amin nga sa nga pada, babay na po. Padaanan nen ti sumaro programa, Baro Arimat Music Festival Monday Edition. Tapno mamuan, dagiti umili. Tapno mamuan, dagiti umili. Saan nga paudi, kadagiti damdama. Tapno mamuan, dagiti umili. Pakangigan, kadagiti kabarwanan, ken kababaraan na damdamag, iti biyang ti lokal, national ken international. Tapno mamuan, dagiti umili. Pakangigan pa, iti inuman, kadagiti opisyales, iti bukod na lugar. Tapno mamuan, dagiti umili. Dito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan, dagiti umili. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:24. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbang nga oras yung kagayam karabsat at do'y tikaw dyan nga dama gitatang nga oras. Pinasinggitan ni Gobernador Macho Marcos Manotok anarway digiti programa iti turismo akalikagom ti gobyerno probinsyal amay patungpal. Imbunan nagna malaksi di pa nagbinulig ti Ilocos Norte ken La Union babaen ti programa nga I'm in Love at dadigiti nawis ti probinsya nga influencers at tumulong ang mangitandudo ti turismo dito'y probinsya. Malaksi daytoy imbunan nagna at dati plano ang mangirubwat ti Ilocos Norte ti formal a kampanya ti beneg ti turismo ken manarimaan ti pan nakapasaya at digiti sumagmamano ang napipintas a lugar dito'y probinsya para ti panakaijaya digito'y a lugar kadagiti turista. Ibatad ti gobernador nga dapay ti inlatang ti probinsya para iti pan nakistablisar ti water park iti Paway Lake. Kunana nga iso mismo ti mangkitkita iti daytoy a banag gapu ta kalikagom na maikamakam iti daytoy a panawen ti Calgao. Mangnamnama ti ama ti probinsya babaen ti daytoy ket manayunan ti pagliliwaan digiti kakailian iti daytoy a panawen a sobra ti kinapudot na. Dahil tadi ikaw dyan nga damag ginatang oras, kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito'y News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:25. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Ako si Jean Banaag, 41 taong gulang. Ako ay nagtrabaho sa ibang bansa. Ay naranasan ko yung customer ay naayaw magpagawa sa akin dahil nakita ako'y nakasalamin. Hindi magtiwala. Pag wala naman salamin, ang problema sa akin, masakit ang ulo ko. Hanggang sa makausap ko yung aking tiyahin, itry ko daw yung iBerry. Ngayon, ay nung aking masubukan niyaan, ay talagang malaking ipinagbago. Kahit ako hindi na magsalamin, ay hindi na nasakit ang ulo ko. Kaya ako yung nagpapasalamat niyan sa iBerry at napakahusay. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. May hypertension ka, diabetes, asthma, kidney, liver problem, lagnat, ubo, sipon, psoriasis, cancer, at marami pang sakit? Doc Honey Stibicus, tiyan kapabuti, tiyan kagagaling. Nagka-COVID ka? Ito ang inumin mo. Doc Honey Stibicus, tiyan kapabuti, tiyan kagagaling. Mas kailangang inumin mo ito kung ayaw mong magka-COVID. Doc Honey Stibicus, tiyan kapabuti, tiyan kagagaling. Ang produkto na ito ay may triad benefits like probiotics, prebiotics, and enzyme through fermentation process. Doc Honey Stibicus, tiyan kapabuti, tiyan kagagaling. Ang nutrients ay galing sa mga prutas, herbs at gulay. Doc Honey Stibicus, tiyan kapabuti, tiyan kagagaling. Multi-awarded national and international. Doc Honey Stibicus, tiyan kapabuti, tiyan kagagaling. Tested na ito. May CPR ng FDA, halal certified, and DOST assisted project. Doc Honey Stibicus, tiyan kapabuti, tiyan kagagaling. Available sa lahat ng DSAP members drugstore in Ilocos Norte, LGT Health and Wellness branches, at Temco branches. Doc Honey Stibicus, tiyan kapabuti, tiyan kagagaling. Health is wealth. We deliver nationwide. Para sa karagdagang informasyon, mag-text o tumawag sa 0915-499-3377
o kaya 0949-737-8930. Doc Honey Cibicus, tiyan kapabuti, tiyan kagagaling. Daddy, nauram ka no ti dakkel a balay di tabangir a barangay. Ha? Ala, kaasi namin. When daddy alis to nga nagkayam-kam ti apoy, awang pulos na salbarda. So dito yung balay tayo anak ko at the fire extinguisher, smoke detector, fire alarm, emergency light, rescue equipment, kaya dapat kompleto fire hose set. Ginatang ko amin dagitay, JC Enterprises. Agsipod na nakalaklaka tilakuda ng Fire Protection Service ti pagsasalitaan. Karaman installation, agripil na pa ti fire extinguisher. Pakasarakan ti ZJC Enterprises, daddy. Masarakan ti number 42, General Don Segundo Avenue, Barangay 13, Lawag City. Sa pulen ni Mr. Zaki Robles, cellphone number 0917-597-0025. Kwento ni Janet Robles, cellphone number 0966-481-7444, 0917-187-1501, 0919-305-1023. No Fire Protection Service ni Kasapulan, awan sa Bali Apapanan, JJC Enterprises. Ti silpo ti biag a bloodletting activity ti grupo ti The Mega Mix Singers ken ti programa Baro Arima ken panakidinanggay ti RPN DCRL Radio Ronda Bata ket agyaman kaligtinayat nga sponsors sa National Irrigation Administration Management and Staff headed by Engineer Danilo V. Gomez, General Manager, Barangay San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte. Diyos unay ti Agmina. Isilpo ti biag a bloodletting activity ti grupo ti The Mega Mix Singers ken ti programa Baro Arima ken panakidinanggay ti RPN DCRL Radio Ronda Bata ket agyaman man kaligtinayat nga sponsors Department of Public Works and Highways and Staff, First Engineering District, Lawag City, headed by District Engineer Maria Venus Torrio. Diyos unay ti Agmina. Ti silpo ti biag a bloodletting activity ti programa Baro Arimat ken ti grupo ti The Mega Mix Singers ken panakidinanggay ti RPN DCRL Radio Ronda Bata ket inaman ipeksa iti napanagyaman kaligtinayat nga sponsors isuda dagiti sumaganad Department of Public Works and Highways and Staff, First Engineering District, Lawag City, headed by District Engineer Maria Venus Torrio, Police Lieutenant Colonel Marceliano De Sanito Jr., Ilocos Norte, First Provincial Mobile Force Company, Lawag City, and PNP Paway Ilocos Norte and Staff, headed by Police Major Eddie Suya, Paway Ilocos Norte. Diyos unay ti Agmina. Lalabas ka ba ngayon? Pupunta sa paborito mong lugar? Okay naman lumabas. Basta kumpleto ka sa ingat. Mag-mask at face shield para makita ng lahat na mahalaga sila. Maghugas ng kamay dahil hawak mo ang kaligtasan ng iba. Dumistansya. Ito ang sukatan ng pagmamalasakit. Sa ating pagsunod, pag-angat na ang kasunod. Ingat-angat tayong lahat. Reunion na, ate. Ay, kinausap ako ng anak ko. Ma, hindi pa tayo nakakasiguro ngayon. Ang dami pang may sakit. Yung kapitbahay, lahat, quarantine. Wala kasing disiplina. Galing ah! Disiplina muna sa pandemya. Sundin ang minimum health standards. Mag-face mask at shield. Maghugas ng kamay o mag-hand sanitizer. At wala munang magkita-kitsa. Ako po si James Deacon. Para sa iyong pamilya, pairalin ang disiplina. This message is brought to you by the DILG, ASC, and the KBP. Ulirang Guro 2021 bukas na! Ikaw ba ay guro na gumagamit ng wikang Filipino o anumang katutubong wika sa pagtuturo? May mga module o anumang kagamitang pang pagtuturo ka bang ginagawa na nasa Filipino o anumang katutubong wika? May mga saliksik o inisyatiba ka bang ginagawa sa pagpapahusay ng pagtuturo sa Filipino ngayong pandemya? Muling binubuksan ng Komisyon sa Wikang Filipino ang gawad sa Ulirang Guro sa Filipino 2021. Bukas ang timpalak sa lahat ng gurong nagtuturo gamit ang wikang Filipino o iba pang katutubong wika bilang medium sa pagtuturo sa anumang asignatura o disiplina mula elementarya hanggang tersyarya, maging sa mga direktor ng Sentro ng Wika at Kultura
maliban sa mga kawani ng KWF at kanilang mga kaanak hanggang ikalawang degree. Ang huling araw ng pagsusumite ng mga nominasyon o aplikasyon ay sa 1 ng Hunyo 2021. Para sa karagdagang tanong at detalye, mangyaring makipag-ugnayan sa Sangay at Salita at Gramatika, Komisyon sa Wikang Filipino, Gosaling Watson 1610 Calle JP Laurel, San Miguel, Maynila o ang kanilang cellphone number sa Globe 0906-509-7841 o ang kanilang Smart 0968-605-5850 o maaaring i-contact ang kanilang email na kwfoliranguro@gmail.com o ang kanilang website www.kwf.gov.ph. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:32. Sumangbayin ka na kayo di programa tayo, Barwarimat Music Festival. Barungarima! At tuyan ti programa ng may manglingingay, ken mangrayrayaw ka na kayo tinaldawaldaw. Barungarima! Maangis kayo nga rod nga dingeg. Barungarima! Mangtakwat ka na iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Barungarima! Programa mangtulong ka na kayo, babaen ti panagbalinga na nanay kumakanta iti kailupuan. Barungarima! Mang mangigan, limpay na ang RPN, DZRL Radio Ronda, Patak, Ilocos Norte. Barungarima! Barungarima! Naimbag nga malimte amin nga sa nga pada, sumangbayin ka na di programa tayo, Barwarimat Music Festival, dito lang yung estasyon tayo, RPN DZRL Radio Ronda Batak. Aga dadanggay tayo manin, nga na ti oras ti alas 3, intay manin na pagdadanggayan, dagitian na duma-duma aramin ken sa guday ti programa tayo. Bakit katwa tayo palang guest servi, ti biyang ti mas control ni Engineer Marca Tuliao, supervision ken direksyon ni Station Manager Rodrigo Sadjan, kasama tin mangkit-kita pa lang ti seguridad ti estasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo ken tin mo ti biyang timon ti dati programa, producer ken executive producer dagiti talent manager ken talent manager dagiti da Mega Mix Singers ti Manong yung Ronald Idol Domingo. When gayam ba pa kayam into no aldaw ti Sabado, mayan nga Sabado, sa engkat tayo dati 18 years anniversary ti programa Barwarimat ken ti grupo ti da Mega Mix Singers. Sagga po na nga awisan mi gagayam kinabsa di kitay kayat na ti maipayan ni ti libre reading glasses o may kaito papagayam. Into no Sabado deta sa pain nyo tumaya half day lang deta papagayam. Kaya nakasama tayo cancel pa lang dito yung bloodletting activity tayo. Anpay nga ipalubos ni Provincial Director tayo, iti PNP Provincial Director tayo, ti Ilocos Norte. Ang dagiti kaming ti PNP ket agdunar iti dara kung natay gagayem ken kabsata agsipod pa lang nga rod kadatoy problema tayo iti COVID-19 gagayem ken kakabsat. But anyway, numanhaan nga matuloy ditoy bloodletting activity tayo gagayem ken kabsata kadigtin tos marsarong bulbulan wenalal daw ison to ti panangi tuyang tayo diti bloodletting activity tayo no pay into no 29 gagayem ken kabsat iso diti 18 years anniversary ti programa Barwarimat ken ti grupo ti da Mega Mix Singers adala ta diti may siyangkat nga aktibidad tayo dahil panagipaay tayo iti libre reading glasses papagayam. Isip ka po na umay kayon to into no bigat ti Sabado half day lang papagayam. Interimpay kaniya amin na papalasang di kantong makihinaya. Pero papagayam mida adyarodan ti panglukat tayo ngayo bilang musika itatang malem hindi pa lang programa tayo Barwarimat Music Festival. Okay, at yung mga rod ti kanta anapolwan iti Manong Baro. Okay, Manong Baro. Manid pa lang kini Miss Sylvia Gawiran. Manid pa lang iti album tayo Barwarimat Series 3 papagayam. Langila lae
balasa di muli Okay, gore kay hunting nga masarakan gayam. Okay, dati latan, dati kanta nga puluan dita din ng biyag ko. Maniyod pa lang to yan numutoy biyang. Nangitulo din ti oras na yun, 1:37 ti oras na yun papagaya. Sikat kapat ganto'y puso, kaputas sikat di amin ko. Sabay ko mabiyag ko ta di nagtupag sangiten, ikutang tungag na nayon. Di mo kat iten tiladaan, tasika iti kapapagan, tasikat inak ng yawatan. Tuy puso ken uray pa'y tuy kararwan. Dita den nambiyag ko, nagumput ko, tiragsak. Kaputa na samit, di pa naglailong kanya. Dita den nambiyag ko, nagumput ko, tiragsak. Kaputa na samit, di pa naglailong kanya. Sikat kapat ganto'y puso, kaputas sikat ti amin ko. Sabay ko mabiyag ko ta di munto pagsangiten, ikutam tungag na nayon. Di mo kat iten tiladaan, tasika iti kapapagan, tasikat inak ng yawatan. Tuy pusok ken uray pa'y tuy kararwan. Dita den nambiyag ko, nagunod ko, tiragsak. Kaputa na samit, di pa naglailong kanya. Dita den nambiyag ko, nagunod ko, tiragsak. Kaputa na samit, di pa naglailong kanya. Dita den nambiyag ko, nagunod ko, tiragsak. Kaputa na samit, di pa naglailong kanya. Dita den nambiyag ko, nagunod ko, tiragsak. Kaputa na samit, di pa naglailong kanya. Kadita, agsubsubli tayo dumngeg, iti paborito ya programa. Maruwa Riman. Okay, tuloy-tuloy tiya programa tayo Barari Mata Music Festival kasama ng intalawatan tiya color tayo gagayem ken kabsata. Intay padano dati sa ludsod tayo tatanga malem pangabakan nyo ti electronic load gagayem ken kabsata. Okay, dati sa ludsod tayo ipatingga tayo ti into ng oras ti alas 2:30. Gagayem ken kakabsat pendo alas 2:20 tunto 20 gagayem ken kakabsat iti panang-close tayo, panagalawat, tisong batyo. Pangabakan nyo, electronic load. Masapol nga ti agsong bata, husto nga nagan, lugar, ken masapol nga digiti agsong bata, may salaeng ti mangusar ti may nga cellphone number, han nga mabalin ti duawen no talo. May salaeng nga, iti mabalin nga agsong bat ti may nga cellphone number. Ti saludsod tayo gagayem ken kabsat, anat paulo dahiti programa,
nga imun una ngem iti daytoy gagayem ken kabsat, di ba? Before ti Baro Arimat Music Festival ada daytoy umun una nga programa toy numutoy biyang nga ingkay mangigan anat title na dayjay nga programa. Agsungbat kayo, iuray ko dagita sungbat yo gagayem ken kabsat. Aga text kayo iti 0953-436-0507. Okay, ti daytoy kun tayo iti manalawatan ti caller tayo manibod iti linya tayo. Hello caller, good afternoon. Kastamot king ka, idol. Long time no see, long time no talk, MC. Kastamot ka niya yun, sir. Ano, Nakit nga dito nagtungtog di cellphone. Wa, palpalapalang mga lugaron. Pasyokan, sir. Ano na? Pasyokan. Ada ka tabakara. Lansaliti pasyokan. Apo, sorsoram sa aming lugar na papanahanan si ka MC. No comment. Ay, no comment. Alaw, itak na kaya sawaam. Garcia family, sir. Ay, Garcia family. Alaw, wala. Anat nagan nila kay mo? Norberto, sir. Norberto Garcia. Alaw, In wala. friend ka pa di Facebook mo, sir. Di nakmat inaksye. Ano na? Jak maka-accept nga minan tanakad ado ti kwan. Nasurok sa 5 ribon. Deta friend ko Facebookan. Bamta dalo sa... Nagado mo tinagamot FB, sir. Ano? Nagado mo tinagamot FB. Adot kanagnagan ko digijay. Dot account ko Facebook ngem detay may sahan ko nga maluktan day jayen. Jakamot password nan. Ti aktibo nga active nga FB account ko. Detay nakamatmatcho ak dijay. So day giti active nga kwa Facebook account ko. Di mo po ako, di mo po kaya, sir. Ana? Pimugi ka. Ana nga pimugi, 5 kay ko na mata, nanayunan man ti putot ko. Ano, dikit umubing. 5 kay ko na mata, nanayunan man ti putot ko nga down. Ay, orang petadawa, sir. Iyan adumpay. Iya tayo dukpay. Ala barbarang ka makaputotak pa iti sa nga pulong nga road. Ala wala, ano pagtrabawan nila kayo mo? Construction. Ay, ito, hardware, sir. Ay, hardware. Yes, sir. Ala wala. Alagad barbarang makapaspasyar kami ito man, di tapasyukan bakara. Iti-sityo, panagwantiyan ko, sir. Ita, umunog ka pa lang ya? Well, sir. Aywan, sige Rod. Ano't may bayot di programa tayo, MC?Ag-request ako nga muna, sir, bago akagablaw. Adun sa manok yun, adun makatagaring ang manok. Sa nga gumgumprati, kadadakol na, sir. Ay, sa nga gumgumpay lang. Ala, pag ison to, dumakil da. Pag ison to, dumakil da, ta, gayab kan to. Nga ma, adumot kaso COVID yun ta bakara. Antikya, sir. Adot kaso COVID di ta bakara. Naka-lockdown ta pasyukan? Whole bakara, sir. Whole bakara nga rod, naka-lockdown kayo. Alam nga rod, MC, kumablaw kan? Ag-request ako ng tekan sang masika, sir. Sika, okay, pag-isagutam? Thank you, sir. Dito man nakatay pa pamangkanya yun dito na istasyon. DCRL Radio Ronda Batak. Ito pa agtayin na saya at yan na ano sa manager yun ni Sir Chajan Kumasakan, sir. Ken kasapay ken ni technician ken secure yun, sir. Ken sika nga timuna sa programa tapay kumata. Di ka kanya kon, sir, nga tatanga ng rugya kag tawag kanya mo. Ken kasapay kablawag da Mami Emma Hilario. Good afternoon, Mami. Iray din tiya regalong kan Erwinen. Pasensya kan maming dakmaka o may kasinak daw tiyam mi. Ken, kastapay kada Kuya John Salmasan, kumasta kan Kuya, thank you, tipi ng ted mo tinabay DCRL di Kalman. Ken, kastapay ken ni Erwin Domingo, advance happy wedding best. Pasensya kan, nagdakmaka o may happy paalan talatan. Ken ni Ate Ella Passion, kumasta kan ate, ken ni Ate Ros Narasay. Ken ni Ate Deliam, ken ni CD Tolentino, ni Claire Villanueva, ni Roweli, ni Princess Anne, ken ni Rachel, ken ni Kuya Eloy Martinez. Ken kasapay, dagiti ka lugar ki Barangay 5, Davila Pasukin, Papalti Kakal Family, Maldito Family, Ramos Family, ken Villanueva Family, Macni Family, ken ni Barangay Chairman Elviro Agoo. Ken kasapay diti Barangay Pasyo, kasapay diti si Jupan Nagwan, Papawati Garcia Family, Sidera Family, Yahin Family, Ballesteros Family, Dumingsil Family, ken tinasayat ken na alos nga lagay ko ni Norberto Garcia. Ken amin sa magkapamo kanya kon idol, kaniko pa ulo taking kan idol nga timon na nga programa. Thank you, idol. Ingat ka na idol. Okay, thank you ni MC Manibigay
Sitio Panabuan, Barangay Pasyukan, Bacara, Ilocos Norte. Okay, dati nagsungbat dito gagayam ken kabsat. Okay, tiya sungbat na kanoket. Okay, thank you very much. Request ko man ket akwek kunana alawala. Thank you very much. Okay, ulitek datay sa ludsod tayo. Anat paulo dahi ti programa nga imun una iti daytoy baro Arimat Music Festival. Syakbet lang akin programa dahi jay. Ngem ti salsaludsod dek anat title na dahi jay nga programa. Pangabakan nyo ti electronic load agsong bat kayon. Kablaon teman gayam ni Engineer Eugenio Manarpak Jr. Dito'y barangay Kabangaran, Paway, Ilocos Norte. Naimbag nga malimo kompadre. Sadya'y makalinglingan, Jai bye-bye kay nalingan. Okay, kuna na to. Sa malipay nga pangablaaw. Good PM Barok, patukan mo man tay. Hello, kumusta ka? Ikablaw ko kada Belia, ni MC, ni Erwin, Between Rose, ni John Ray. Amin latan, dumdumngeg. Ken sika atimon detoy a programa Barok. Thank you. Ni Mami Emma Hilario. Maniwid pa lang dita Iliti Pidig, Ilocos Norte. Tuloy-tuloy lang tatin pa nagkakadwa pa nagaditinanggay. Dito pa lang programa tayo Baro Arimata Music Festival. Ulitak detay sa ludsod tayo papagayam anat paulo daytoy programa nga ingkay mangmangigan iti oras ti alas 12:30 aging gana ti oras ti alauna. Daytoy umununa ngem iti daytoy nga programa. Syakmet laeng iti akin programa day jay papagayam anat title na paulo na pangabakan nyo ti electronic load agsungbat kayo kompleto nga nagan kompleto nga lugar ken masapol may salang nga tao ti mang ramat iti baysa nga cellphone number Kanayo di ka bagian ang surat lumawa ibagana kayat na ang gata. Piano papagay matiro din ti request ni MC maniud pa lang dita Iliti Bacara, Ilocos Norte, okay? Ato yan dati kanta nga na Pauluan Sika. Trabaho manibot pa lang to inumutibiyang with Sylvia Gawiran. Nakulap mo. Okay, ano ba yan? Okay, dito yan. Para ka na kayo. Sikat pangyawata napuno nga aya ikariken sa patag di kanto isuka ta sikalae tinakarik na sapay kuma ta ilalaen na biag ko wag na nayon tuwa sila lagipap kariken ka din pupulos maumag dito'y puso panunot ken riknat ayat ku ken ka kupikupa daytoy timulang let ano siya ti
sa patag, di kanto isuka, ta si kalaeng tinagarit na sapay kuma ta ilalaeng na. Biyag kuwag na nayon tuwa sila lagi pa, karikyan ka din ko pulos maumat. Dito'y puso panulot kan rikna, ayat ko ken ka kupikupa. Okay, detarod kagayam kinakab sa ti Sika, kidaw pa laing ni MC manipod pa lang iti Bacara, Ilocos Norte. Kadita, ag subsublita ya dumngeg, iti paborito ya programa. Okay, hintay ituloy iti programa tayo, Bararimata Music Festival. Dito pa lang estasyon tayo RPN Diesel Radio Ronda Batak. Ulitek lang datay sa ludsod tayo, pangabakan nyo ti electronic load, gagayam kinabsata, anat paulo dahi ti programa nga umununa ang iti dahi ito'y Baro Arimat Music Festival. Mangiganda diyang programa alas 12:30, aging nga ti oras ti alauna. Pakangigan nyo kadi kitay kabarwanan, bumarbara nga damdamag, gagayam ken kabsat. Agsungbat kayo, pangabakan nyo ti electronic load. Okay, kuna naman dito, hoy. Okay. Hello, idol. Aga sung batak man. Kuna natin, okay? Kang kanay nakagding-dingig kadeta nga programa. Kuna natin, hoy. Kaya nalakman, dito kung daway, kablawan, di kiti sa amin nga taga Bintar, Ilocos Norte, nilakay ko, di kita anak ko. Kasamatan kini John Ray Kadang, kenda kay amin nga stop ti RPN Diesel Batak. Happy 18 years anniversary ti programa Bararimat ken ti grupo ti The Mega Mix Singers kunan natoy. Ipatokar mo to man detay kantam nga gapuken ka, agapuken ni Manang Agnes Agbayani. Okay, husto day ti sungbat mo. Kumadre ni Manang Agbayani ama ni ang Manang Agnes Agbayani di tapay lang Bintar. Na husto pa dati sungbat ni Kumadre Cristina Makatumbas. Alag sungbat kay gagayam kirabsat, ipatingga tayo ti panagalawat kada iti sungbat yo alas 2:20. Pangabakan nyo ti electronic load, isagsagot ti programa tayo Baro Arimat Music Festival. Pero papagaya, matiro dan dati request yung sonata. Gapuken ka, ay sagot man ken ni Ma'am Fe Aquino ken Sir Edwin Aquino, ita barangay Kalayab, Lawag City ken ni kasama ni Ma'am Regina Salvador. Okay, tiro dan ti sabali pa nga sonata, isagot ko kada kayo papagayam. Panagayat nga intalalim, sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw, apanagbiag ko
Tasikat pagtaudan lawagan ay isang sangayan kapuken ka ang nanayon tiragsak ken panagkaawa si kamet la tigapuna nuwapay nga agbibiyag at kita katawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen di makaartap panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na awanen di umasping panagayat nga intalali sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko tasikat pagtaudan lawagan ay isang sangayan kapuken ka at nanayon tiragsak ken panagkaawa si kamet la tigapuna nuwapay nga agbibiyag at kita katawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen di makaartap panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na Kadita, ag subsublita ya dumngeg, iti paborito ya programa. Baru Wariman. Okay, tuloy-tuloy di programa tayo. Gapuken ka. Nagsungbat ni Ma'am Fe Aquino dita barangay Kalayab, Lawag City. Lagsungbat kay gagayam kay Rabsat. Adapay 20 nga minutos. Tinabat-bati ngayon kay panagsungbat. Kaya ito'y pasalip tayo. Anat paulo da iti programa nga ingkay mangmangigan alas 12:30. Aging gana ti oras ti alauna. Deti umununa ngem ti da ito nga programa. Syakmet lang ti syakmet lang ti host na deta nga programa pakangigan nyo kadagitay kabarwanan kababaraan nga damdamag iti man pagilian kang runanay ti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Agsungbat kayo gagayam kay Rabsat pangabakan nyo ti electronic load. Okay, titi sa malipay nga sunata isagot ko kada kayo padanan nyo ti damag may tampog iti Radyo Ronda News Break madamdamalayang papagayam kalpasan dito sa malipay nga sunata laglagi pa mawanag kuranga ka manid pa lang kini Mr. Terry Batinga kumusta kayo di tading ras nga agtudtudo tading ras.
kayang daikanakem mo karawakem puso. Di mo pinanuno to'y sakripisyo rigat ken tuo. Lupa karagsadam di panagsagaba awan mabalin ko. Nunam na maeng at inakun ka sa bulan siya kun kay lipatan. Naglagi pen awan tinagkuranga ken nagpasula. Katoy ayat ngain paliknan ketawan umarta po ketin subad mo kasaem ken linggo pusok ti sinugatan mo apges ken panaas inak linakam ken kaman ang nalilaw. Naragsak ka itasigong na palubusan kang arum ket nudumteng tu alaw nagbabawi ka pamakawan mo jak may panamnama. Nuram na maeng at inakun ka sa bulan siya kun kay lipatan. Laglagi pen awan tinagkurangan ken nagbasula. Katoy ayat ngain paritnan ketawan umarta po ketin subad mo kasaem ken linggo pusok ti sinugatan mo apges ken panaas tinak linakam ken kaman ang nalilaw. Ketin subad mo kasaem ken linggo pusok ti sinugatan mo apges ken panaas tinak linakam ken kaman ang nalilaw. Naglagi pem awan tinagkurangat ken kaaman ang nalilaw. Naglagi pem awan tinagkurangat ken kaaman ang nalilaw. Dungdungwen kanto unay indayunan kanto itisip namay tultuluden kanto na lumamay pagapware inkanton may libay anay puso anay. Beno, tuloy-tuloy ti programa tayo Barari Mata Music Festival. Hindi tituloy-tuloy ti gibasa kada kita dadupay nga pangablaw papagayam.
Kalpasalan ka iti sumagmo man nga pambalagip tayo manipod ti technical studio. Agsubli kami to kalpasan digitoy. Baru Walimat. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:06. RPN DZRL Radyo Ronda. News Break. Naimbang oras yung gagayan karabsat at ito'y kabarwanan ken kaudyan nga damag itatang oras sa Impex sabay lang ni Gobernador Macho Marcos Manotok tinapalaw sa panagyaman na iti Energy Development Corporation wenno EDC. Iti panang nayon damanen na kada iti na establisar a windmill ijay ili pagudpod. Imbatan na at pan nakarayon dagiti agdama ang nakapatakder a windmill timangi pasigurado kadakalan ti wind farm ti probinsya iti Intero Pilipinas. Kagidtan da ito ay imbunan nagna anaga sa Ilocos Norte nga daan ti kaseatan na klima iti angin ken init. May nagdidatoy ko na iti agdamaket saan laeng iti wind farm ti dumakdakel ngem uray pay dagiti may paspasdek a solar power plants. Second kini Marcos plano second kini Manotok plano ti probinsya nga nadapay ang may paduras dagiti green practices dito'y probinsya. Inpalgak na kalikagom ti gobyerno probinsya ang may patungpal dagiti green practices iti Big 3 projects. Impasigurado ti gobernador nga agbalin ang nakaberberde ti Kapitolyo ken ti stadium ken adda ti plano ang may stabilisar dagiti solar panel kadagitoy apasdek. Inay na nga agtultuloy ti panakitandudo dagiti green practices ken ti panakatiginayon ti kinaberde ken kinadalus ti aglalaw iti tulong dagiti kakailyan. Dahita di kaudyan nga damag inatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito'y News Center ni Ronald Domingo nagipanamag. RPN DZRL Radyo Ronda. News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:10. Mga kasangga ni Ate Berlina Argel, umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Siya ni Berlina Argel nga taga-Gabot Norte, umininom ati Mark Cafe. Ading uminom kayo, tapno maimbag kagita saksaki iyo, ta iso kinakapaimbag ti buong katawang ko. Kay da kayo nga adda saki na nga high blood. So, siya high blood nga talaga pasaran diya pay ag uminom ti maintenance konta na pintas dire na. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Magatangen ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix kadigiti butika ken drugstores iti lugar tayo. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay, at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Ti silpo ti biag a bloodletting activity ti grupo ti The Mega Mix Singers ken ti programa Baru Arima ken panakidinanggay ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak ket agyaman kaling tinayap nga sponsor Honorable Cecilia Araneta Marcos, Vice Governor, Province of Ilocos Norte. News unay ti Agina. May hypertension ka, diabetes, asthma, kidney, liver problem, lagnat, ubo, sipon, psoriasis, cancer, at marami pang sakit? Doc Honey Stevipus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Nagka-COVID ka? Ito ang inumin mo. Doc Honey Stevipus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Mas kailangang inumin mo ito kung ayaw mong magka-COVID. Doc Honey Stevipus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling.
gagaling. Ang produkto na ito ay may triad benefits like probiotics, prebiotics, and enzyme through fermentation process. Dog Honey Cibicus, tiyan kapabuti, tiyan kagagaling. Ang nutrients ay galing sa mga prutas, herbs at gulay. Dog Honey Cibicus, tiyan kapabuti, tiyan kagagaling. Multi-awarded national and international. Dog Honey Cibicus, tiyan kapabuti, tiyan kagagaling. Tested na ito. May CPR ng FDA, halal certified, and DOST assisted project. Dog Honey Cibicus, tiyan kapabuti, tiyan kagagaling. Available sa lahat ng DSAP members drugstore in Ilocos Norte, LGT Health and Wellness branches, at Temco branches. Dog Honey Cibicus, tiyan kapabuti, tiyan kagagaling. Health is wealth. We deliver nationwide. Para sa karagdagang informasyon, mag-text o tumawag sa 0915-499-3377 o kaya 0949-737-8930. Dog Honey Cibicus, tiyan kapabuti, tiyan kagagaling. Joey, bis na bis ka. Dad, bibisita ako sa crush ko. First time. Kinakabahan nga ako eh. Halika nga dito, tuturuan ka ng eksperto. Kape muna tayo. Dapat, relax ka lang Joey. Natural lang ang kilos. Hindi nagpapasiklab at nagpupumilit. Parang itong inumin natin, Mark Cafe. Natural lang. Parang lasa niya. Sige nga Dad, masubukan nga. Oh, bibisita ka na? Hindi Dad, magma-Mark Cafe na. Mark Cafe 5-in-1 plus 1. Ang sarap ng natural. Now available in groceries and drugstores near you. Ito si Secretary Carlo Nograles ng Task Force Zero Hunger. Dito sa ating bayan, milyon-milyon ang nagugutom. Maraming bata ang kulang sa nutrisyon, lalo na ngayong may pandemya. Para maagapan ito, nagsama-sama ang pamahalaan at ang pribadong sektor sa kilusang Pilipinas kontra Gutom. Lahat kasali, lahat kasalo. Para malaman kung paano makaambag at tumulong, pumunta lang sa laginghanda.gov.ph/Pilipinas kontra Gutom. Ti silpo ti biag a bloodletting activity ti grupo ti The Mega Mix Singers ken ti programa Baru Arima ken panagtiginanggay ti RPN Diesel Radio Ronda Batak ket agyaman kaling tinayap nga sponsor Honorable Cecilia Araneta Marcos, Vice Governor, Province of Ilocos Norte. Gus unay ti agina. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:15. Intay tultuloy ti programa tayo gagayem kaya na kabsata. Dito pala yung numero 1 nga radyo, tinodoloson ti RPN Diesel Radio Ronda Batak. Nagsumbat met dito yan ni Mr. Rio Lee Morales. Baru Arima. At tuyan ti programa ng may manglingingay ken mangrayrayaw kada kayo tinaldawaldaw. Baru Arima. Maamis kayo nga rod nga dingeg. Baru Arima. Mangtakwat kada iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Baru Arima. Programa mangtulong kada kayo babaen ti panagbalinyo ananalay kumakanta iti kailupuan. Baru Arima. Mangmangigan. Limpela ang RPN DZRL Radio Ronda Batak, Ilocos Norte. Baru Arima. Kadita, agsubsubli tayo dumngeg, iti paborito ya programa. Baru Ariman. Okay, tuloy-tuloy lang tatiyan tayo panagkakadwa panagadidinanggay ti programa tayo, Bararimat Music Festival. Kablakaon tayo man ni Mami Mila B. Pada, manibo dita San Francisco, California.
Ken kasama ta ni Mami Juicy Baggao, manipod di Tamawi, Hawaii, ni Sir Ronald Sadodares, ni Compa Jepsi Cabias, ni Mami Feli Cabias, ni Mami Presyo sa Ballesteros na imbaging kay panag-buibuya, kaya na panag-dingdingeg ti programa tayo Baro Arimata Music Festival. Ni Daddy Ricardo Rabago, manipod pa lang dita Hawaii, na imbang ingkay panag-buibuya, kaya panag-dingdingeg kaslamet kan ni Mami Norma Rabago. Makaamukay panag-aama adu abyan tira maraming na lupa bilgan na di ka kesarik na. Alamen papagayang mida, tuloy-tuloy lang tatinte panagkakato panag-didinanggay. Dapay la ipatiwaywayan kayo ti inempay nga minutos kasama nang intay ibaga ti husto nga sungbat na dahil ti saludsod tayo. Anat paulo dahil ti programa ngayon kayo mangyugan alas 12:30 aging gana ti oras ti ala una. Pangabakan nyo ti electronic load. Ado dahil kita nakalat husto nga sungbatan papagayang. Kablaan tayo pa'y da Ma'am Regina Salvador. Dita ding rasken ni Comadre Maribel Dumrique Sases, ni Comadre Bel Perdido Tapeklang Gaman, dita Paway, kasama tan ni Comadre Rioli, kay ni Comadre Agbayani Lilibet, kay ni Comadre Daisy Valencia, manipod dita Luxembourg, Europe. Ken syempre, kablaan tayo pa'y ni Mami Lita Malabed Kakachan, kay ni Daddy Federico Kakachan, panipod dita Hawaii. Ay nagpapas hentay siya, binaybay anak kundi ako, tingalay, idahan. Biyano papagayam at yarodan ti sawalipay nga sunata. Inakman niya, isagot ka na kayo papagayam. Intay man niya nga rod mangiya patukar. May isa nga patabok manen. Okay, gasat. Manibalang ka ni Mr. Leonardo Benavista. Anyo met kalipatan, i-like and share. I-programa tayo, i-follow yo, ken ag-subscribe kayo ti live streaming tayo. RPN Batak DCRL. Itawe kumangaro, intagin na laman, tapno maabrasam na lamot adakulap mo. Adik tinagan ko, siyang ni Leonardo, Liti Abra, nagtaubak apo din siya. Nagumpot-kot edukasyon, uray rigat laing tiyanda. Nakapagtrabaho sa pasabali at agad. Agpadat at gasa, ating buwan na lasbang. Kasta tinagabi, saan nga ang pampamayan? Ikaeta sa pulen, umpog di masagbayan. Nagkapuan tanga ini, di tamet liplipatan. Sinapol ko men, kasatuit ikabang ibang. Simang petak dito, agasat ko't aglaplap sana. Dagiti agkasapulan, rebeng na tulungan. Agyaman at iti ako, tanagbalay giyan. Agpadat at gasa, aling kuan na lasbang. Kasta tinagage, saan nga agpapamayan. Igaet ka sa pulen, ubog di masakbayan. Nagkapuan tanga ini, itamet liplipatan. Agpadat at gasa, ating kuan na lasbang. Kasta tinagage, saan nga agpapamayan. Igaeta sa pulen, ubog di masakbayan. Nagkapuan tanga ini, itamet liplipatan.
kanta nga ini ni tamer ni pata. Okay, tuloy-tuloy di programa tayo papagayam kablaon tema ni Police Executive Master Sergeant Marlon Pitpit iti biyang ti PNP ti iliti Banna Ilocos Norte. Baru Walimot. Okay, ano tayo ta? Naguri ka. Nasapa ka ay. Okay, hindi idol tuloy ti programa tayo papagayam mida. Kalbasan doon dati pang serra tayo asunata ti dito may kadwa 30 minutos ti programa tayo baro Arimat Music Festival papagayam. Inday to ni padanon ti usto nga sungbat na kagayem ken kaabsata. Okay, sa bali pa may nga sunata inakman isagot kada kayo. Adimet ni Mr. Jun Tumbaga ti kanta nga napaulwan iti Uading. Baru Walimot. Uading di ka man nagpagpakipo, ta ikikita di mo imot-imot, taday tapintas mo ng tukay to'y puso, kitna kayawan nagtatalugadi mo, sapsapulikit at daminengken ka, taday ta ugaling na idumduma, taday ta singpet mo ken kinaemma, ket isudat nakaawis day tuwirik na. Uading may amngarod ngay datong ko, ken kaday tuwi nadarisay nga ayat ko, di nagkadi kagurat isut at paiso, when ay ayaten ka tay tatpulo. Uading di ka man nagpagpakipo, ta ikikita di mo imot-imot, taday tapintas mo ng tukay to'y puso, kitna kayawan nagtatalugadin mo, isap sa buliket at daminengken ka, taday ta ugaling na inunduma, taday ta singpet mo ken kinaemma, ket isudat nakaawis day tuwirik na. Uading may amngarod ngay datong ko, ken kaday tuwi nadarisay nga ayat ko, di nagkadi kagurat isut at paiso, when ay ayaten ka tay tatpulo, when ay ayaten ka tay tatpulo. Okay, ngarod kagayam kirabsat dahil tati kantang napuluan Uading. Okay, the correct answer is tap no maamuan dagiti umili. Nakadado tinakalat husto nga sungbat na papagayam. Madamdamain ito ipadanon no siyasin no iti nangabak ti electronic load. Kaya into nabigat padanan nyo man ti sabali pa nga saludsod tayo kagayam kirabsat. Dikiti question tayo. Kaya kadwan aga po dito imetlang programa. Dito ay estasyon tayo papagayam. Isot ka po na, awisan na kayo nga dumiyag sa amin nga programa, dito ay estasyon tayo papagayam. Okay? At yarodan ti sa balipay nga sunata, isagot ko kada kayo papagayam. At to yan ti kantang napuluan ayat Hawaiano. Isagot tayo man kani Mr. Ronald Saludares, manipo di tahan na Lulu Hawaii. Nasungit kapsati ayat Hawaiano, tauray lakay di mo sukat kinatungo, ading balasang ikatay panagduwadwang, amin kayat mo'y inaisagot ken ka nga ipaay, nasamit kapsati ayat Hawaiano, tauray lakay di mo sukat kinatunggo,
gapo na ukap sa tawayano. Di mo itulog may spoil na paket mo. Amang katino inakaisang di. Iti upubing at marasitong alalaki. Ading balasang dungek at patigmaan. Ayat na pudnutiin ka ipaay. Na parang sakmuni asawang mawayano. San mo ngay tulog panakapukaw kahayat mo. Ading balasang pulitik patigmaan. Saan akwarta ganggamang taasawang. Napudno ngayat ken kwa na maipaay. Dito ket kasi taasawang maagsanglay. Okay, papagayam mida, ang kaya nagiganti Ayat Hawaiano. Kablaan temang pay gayam ni Engineer Jonathan Biernes dita San Fernando City, La Union. Di kabagyan Adriano Bulong, dita Hawaii ken ni compadre Michael Galakgak. Dito pay laeng Vice Mayor's Office iti Ciudad Tibata. Ken kablaan temang pay ni Miss Honey Joy sa Bensan. Okay, adero dan ti samali pay nga sunata, papagayam ti sunata nga napauluan iti ading asidingan. Isa ka tayo mamet kani kumpa Jepsy Cabias. Paborito na dito nga kanta. Isa ka tayo mapay kani kumpadre Gilo Dansil. Malibo dita San Juan Ilocos Sur. Ading asidingan, naglasat nagpintas kan. Siding anay muntar tarupam. Isut mang palas bang mang pasan taktalangam. Ay ading asidingan, di kadla mabaling nga aprusan kat maminsan. Di kadla mabalin na say banglong kita sadyang nagkanasket nga tano siya tayo pagustuhan. Ay ading asidingan, naglapsat nagpintas kan. Siding anaimon tartarupam. Isut mang palas bang mang pasan taktalangam. Ay ading asidingan, mabalin nga aprusan kat maminsan. Di kadla mabalin nga say upek, banglong dita sadya nga kanasket nga tano siya tayo pagustuhan. Ay ading asidingan, di kanto pagbabawyan. No siya tayo inka pagustuhan nga aglailot na sadyam. Makita metay tinanga sa pogi ak adut akong ko na kanyak aswerten tot maasawa. Ay ading asidingan, kay ko'y titandaanan. No padasen nakitan, ay di nakton malipatan. Ipasigurado kung ken ka, amap nekat nagpayduman. No ipakapet kon to ken ka, laing kot rin numansa. siya kay inka pagustuhan nga gila ilo ta sadyam makita met day tilanga macho
sa pugi ak adot agkun ko na kanyak aswerten tut maasawa ay ading asidingan kay tuy titandaan ng no padasen nakitan ay di nakton malipatan ipasigurado kon ken ka amak nekat nagpaidumano ipakapet kon tuken ka laing kot rinumansa ay ading asidingan di kanton pagbabawyan no siya tayin ka pagustuhan nga agla iluta sa jam magitam met day tilangak matyo sa pugi ak adot agkun ko na kanyak aswerten tut maasawa adot agkun ko na kanyak aswerten tut maasawa. Okay, detaro ti kantang na pulwan ading asidingan. Aga sublindo di programa tayo, hintay ton ti maudin at 30 minutos ti programa tayo, hintay ton ti portion na parikot ken na pamagbaga. Ag subli kami to kalpasan di gito. Baru Alimat RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:35. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbag nga oras yung kagayam karabsat at 30 kaudyang nga damag ilatang oras sa naiya patungpalen ti Modified Enhanced Community Quarantine wenno MGCQ ti ilti bakara iti daytoy nga aldaw. Daytoy ti impakamo ni Governor Macho Marcos Manotok bayat ti panakasyangkat ti bueno, dahito itian pakamo ni Governor Macho Marcos Manotok. Impatad na, babae ni tiya suporta ni Mayor Pitsi de la Cruz Gapasin, keta naipatungpal itila bakara ti kas inaramid da ijay ili tidingras itay laing kalabesa. Namnamayin ti Gobernador babae tinasaong nga dang ket alisto amalapdan ti adadapay panagwaras ti virus akas iti ila dingras. Kabayatan na inlalog na no pa yung madado ti kaso ti syudad Tilawag ket dagiti laeng lugar at daan ti kaso ti nagpagbalin na hot zone. Manay titoy inpalgak na nakiddaw kaditi punong barangay ti panangipalawaken adadapay panangigget da ti lockdown kaditi lugar nga addaan ti kaso. Inayon ti gobernador abasar kaditi kameng ti pulisya ken adda digiti kameng ti contact tracing team ket kontrolado meten ti sitwasyon. Dahil tadi ikaw dyan nga damang ilatang oras, kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito yung News Center ni Ronald Domingo, nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:36. Sa patuloy na pagdami ng umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix, narito si Ate Estrella Claro, 63 years old. Umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Estrella Claro, taga Barangay Buhangin, Baler, 63 na. Anong naramdaman niyo po nung uminom po kayo ng Mark Cafe po? Sa katawan, masarap ang tulog rin sa Mark Cafe. So ano masasabi niyo po sa mga kababayan natin? Ay magsibilis sila para maramdaman din nilang ginhawa sa katawan. Bili na ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural sa inyong paboritong butika, drugstores, supermarkets, groceries at sari-sari stores sa inyong lugar. Kailan ka huling kumain sa labas? Pwede yan. Mag-ingat lang. Mag-mask at face shield. Hindi mo man mangitian ng waiter, siniguro mo naman ang trabaho niya. Maghugas ka ng kamay. Sa kamay mo nakasalalay ang negosyo ng restaurant. Dumistansya para malayo ang mararating ng ekonomiya. Kain tayo? Ingat-angat, tayong lahat.
Ti silpo ti biag a bloodletting activity ti grupo ti The Megamix Singers ken ti programa Baro Arimat ken panakidinanggay ti RPN DCRL Radio Ronda Bata ket agyaman kadig tinayat nga sponsors sa National Irrigation Administration Management and Staff headed by Engineer Danilo V. Gomez, General Manager, Barangay San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte. Diyos unay ti Agnila. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nagmask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpapakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Isilpo ti biag a bloodletting activity ti grupo ti The Megamix Singers ken ti programa Baro Arimat ken panakidinanggay ti RPN DCRL Radio Ronda Bata ken agyaman man kanig tinayat nga sponsors. Department of Public Works and Highways and Staff, First Engineering District, Lawag City, headed by District Engineer Maria Venus Torrio. Diyos unay ti Agnila. Ti silpo ti biag a bloodletting activity ti programa Baro Arimat ken ti grupo ti The Megamix Singers ken panakidinanggay ti RPN DCRL Radio Ronda Bata ket inaman iteksa iti napanagyaman kadag tinayat nga sponsors isuda dagiti sumaganad Department of Public Works and Highways and Staff, First Engineering District, Lawag City, headed by District Engineer Maria Venus Torrio, Police Lieutenant Colonel Marceliano De Sanito Jr., Ilocos Norte, First Provincial Mobile Force Company, Lawag City, and PNP Paway Ilocos Norte and Staff, headed by Police Major Eddie Suya, Paway Ilocos Norte. Diyos unay ti Agnina. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:40. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbarin, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, inkayuman iti daytoy programa, Baro Arimat, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panagtext. Parikot ken pamagbaga. Dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DZRL Radio Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Parikut ken pamagbaga. Beno papagayam. Ada tayong roda niti porsyon ti programa tayo. Parikut ken pamagbaga. Pakibasan kadagiti Daniel mensahe ni ayat. Dagiti pakasaritaan ken ayat, pakasaritaan iti biag. Ken
ken pakaibasaan pay kadagiti pangablawyo ken pakangigan kadagiti agkakasamit agkakapintas nga ayog bilang musika. Iti dayto nga malem papagayam inday to basa ti Maysa Adaniw. Kaya napadaanan nyo ti panakabula ditay saludsod tayo pangabakan nyo ti electronic load. Ngarod papagayam palubos yo ta sagutan kayo man ti Maysa Sonata kasi nakpangliliwa panglingligay kada kayo itatang malem iti palaing programa tayo parikut ken pamamaga. Adto yan ti sonata isagot kon kada kayo papagayam. Parikut ken pamagbaga. Kabla ang tema ni pagayap tayo nga Grace Balanay, manipod dita Hong Kong. Nga aldaw, panag ko'y kuyog ta, napnuanan tinaragsak ta, kaslawan patinggana, puno sa diyak minamnama, ipagsinaan ta, doon wag tiyag patingga. Marik na utirabi yang may sa sikalae panpanulute an alusa ikarigata ituiden na ugurayen ka. Lumangnam na maka, tinapuno nga ayat, upaw met kayam, lupan panunutek, ragsak tiyag patingga, karin-karin di kay nilala, unapuno day taaya.
agsapo sa balingayan. Kadita, ag subsublita ya dumngeg, iti paborito ya programa. Parikut, ken pamagbaga. Beno papagayam, tuloy-tuloy ti programa tayo, dapay siyam nga minutos, kasangmanan ti oras ti alas 3, itata nga malem. Beno papagayam, kasangmanan ngintay ibasa deti Dani, may nakapsot kami dati internet gagayam ken kakabsat ket hantay nga ma-view dagitoy na ipatulod nga Dani kada tayo pamen pa lang kadagiti naayat nga dumdungeg ken tumartarabay ti programa tayo parikut ken pamagbaga. Adto hindi ti Daniel nga in patulod manen kada tayo ni sanggo niya na bayan member Efren Valdez maniwid pa lang dita Paway Ilocos Norte. Adero din ti Daniel
nga ina pinaulwan iti nalipatakon. Ato yan ti pakabuklan ti danoy na gagayem ken kakabsat. Dito lang kami mabirukan man di kita'y background tayon. Detan. Daniwan ka, ayat ko. Nalipatan nakon. Agtikag panunot, amang iganuat, panangsangal linaon panunot ket naatap. Nalipatakon nga yebkas, mas naayan nak, an-anik-ik kaunggak, agkupas maupayak. Alariknak awan, mamaay na iti agdama. Alaek riingek, nailibay apanangsangan. Kalikagom at dantulat ta, pannakaragpat. Pannakalipat, umay ngem adda namnamak. Daniwan ka, ayat ko. Beno papagayam, tenaro ti Dani ni Sagon niyang bayan member Efren Valdez, dita Paway, Ilocos Norte. Okay, congratulations kay ni Mrs. Fe Aquino, si Kati nangabak ma'am. Datay pa-question tayo nangabak kay ti electronic load. Iore mulatan ma'am iti pan naka-i-load dati inabak bon. Okay, into na bigat, padaanan nyo ti sa balimanin nga sa ludsod, pangabakan nyo ti electronic load papagayam. Kaya tititatagon daway, tiyempo na ruden tapnonin tayo aga pipin nakada. Kaya kadwa ka ruden na papagada iti biyang ti technical department ni engineer Mark Tuliao. Supervision ken Direction Station Manager Rodrigo Sadjan. Kasama tanang kitkita ti Seguridad Testasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo. Tayo mo ti biyang ni Ronald Domingo at Eroden ti Maudi na Sonata. Sanjay salan duri na tinagan mo kasping nat taspang mo sipod idin sapsapulen ka jak makatal na nuawan ka sanjay salan duri na tinagan mo kasping nat lasbang mo sipod idin sapsapulen ka
sa din tiyayan mo. Agsubli ka dito'y sibay ko. Tarabayem ka din alam. Uduri na mga asika. Tarabayem ka din alam. Uduri na mga asika. Tarabayem